Tinini patimung belaino uanama singcha. Rajakhor Agulini Circuit House o khoroknwi rung swrwngwi tongnai ICFAI College o Angel Reang bai Abhijit Debbarmano bahai khe Circuit House ni tilangwi nai Traffic Bhavan office o belaino bukha. Abo hai kheno chwng koktwmani bisingtwi taibo Baithang 24 no saka bujaknai khoroknwi belaino bukha sono sat hinwi abo hai kheno sono saka. Phiyaba tamoni bagwi buna nangkha traffic police rok abo hai kheno on duty bahai khe public rokno yak tisai man tabuk lukurok abono uanajak. Abo hai kheno chwng agi phano nukha traffic police rok yak tisamanno twiwi. Bo je tini bo accident wngmo khe aini buphaiyung. Hwnkhe bung tini college o thangni. College ni phaiphuru o, college ni phaipai ye, ICFAI college o poreo bung khe. Hwnkhe bini palni gari Scorpio bai thangni college o. Hwnkhe college ni phaiphuru o khe bini palno nogo twini hiye Circuit House ni thang tonglai hale bra. Circuit House ni thang tongphu khe aphuru mata minister phai ha chini CM. CM sir phai khe bo, bung se bwrang pha side khe jalo tongmo bang bwskango suddenly khe auto phai brake rom ri ha. Hwnkhe brake rom ri khe auto saka to lai thangmaya le kwi. Hwnkhe bwrang no abo se police bathao riya, traffic police, auto driver no le mungha pho kheya. Aini buphaiyung sono khe aswk khe buha, aswk khe buha, aini buphaiyung no even main point rok pho buha, main part rok o. Khunju rok buha, totra rok pho seha. Buktok rok bo jaga rok baksa se. Hwnkhe abo traffic aswk khe buha, aswk khe buha, direct se sao, nang matang chungthai bara. Chungle nangno buthai pho hoi maio. Even camera kwrwi jaga place o twi nangsa thang buo. Hwnkhe aswk khe buha bungno, aswk khe buha khunju rok pho buha baksa se, khunju rok pho bsing kwbang samaya, bung ano kaiye sawi aibi chwngno le traffic ba aswk khe buo ha, chwng tao Capital Complex Police Station o. Char panch jon police bo abo pho uniform bai, on duty o uniform bai kehano pho bumaya public ni saka o abo right kwrwi. Ang phai pho bwsa abo traffic police rok o matang khe tongo bung. Application swimo se 3-4 ghonta nang ha bini application swimo. Chung chung ye bung banok ye swimo. Hwnkhe ang pho saphaiya, "Sir, nwng traffic police wng tong pho, nwng keha police sio. Brang law no break khekna. Arphuh to nwng bungno kok saye solution khe maio problem no. Nwng bekhe student ni saka o nwng akhe yak twi samai nini to right kwrwi," khe bung sao. "Nini buphaiyung song sano yak twi sao." Ang sa, "Aini buphaiyung no ang sio, bung nono jibono yak twi saya. Nwng bum se," hwnkhe bung sao, "Ang le buya." Hwnkhe ang buktok rok ri rok skok ye phunuk ha. Bok sa bekhe chami. Nwng buya hwnkhe bok sa le bekhe cha. Akhe sapai khe bung sa, "Ang le buya, ang le buya." Bung no jut khe buha. Direct se sao, "Nang noro buthai pho hoi maio." Abo aini buphaiyung ni pal tong bo se bung bacheo. Table tola rok se dasoi dasoi kasu ye bupho. Khe bung no sapho, "Nwng free o buo tongmo, nwng thang di. Ekhe nwng taha buo nai. Nwng jut khe buo nai, nwng thang di." Arphuh bung sajapho, "Sir, nini phone sa tongnai," aini bung ding khe. "Tabus di bungno maaf khe di, maaf khe di. Nwng thang di, chwng bungno bunai. Chwng taha jut khe bugranai, nwng magna buam den chu," hwn sapho bungno. Khe bung pho arphuh, "Tabus di sir, tabus di sir," bo se khnaya. Aswk khe buha, aswk khe buha. Bupai moni yago khe bo New Capital Complex ni thana ni police rok no brang ri hiye, tao khe ro thana o brang no arrest khe twi ha, phiko phiyok ya ya. Mani bagwi arrest khai bo kuno saka de oroni police rok? Sa brang khe sao just brang traffic ni rule break khemin bagwi buo hiye. Ang to moha rule break khemo pho nukya. Thik ase, CM ni gari phaimo. Are pho bini bwskang pho auto keha tong le kwi. Auto saka bekhe bung par wng thangnai. Keha auto tongmo keha bini bwskang thangmaya le kwi. Abo ma bini gari le ma lama kwcharo bathongmo de? Lama kwcharo ya brang pho. Hwnkhe abo auto tongo hwnkhe akheng thana khe brang matang ye thangmaya, ang thang khe ba brang no moha rom buo ha abo traffic rok bai. Abo auto driver no khe bupho buo ya. Akheng ha. Ni phayung ni bole mapi? He? Ni phayung ni bumung, bumung. Ai mung, phayung mung de. Angel Reang. Ni bumung khe abi? Ai mung khe Madhuri Reang. Nono kami khe biyang sa? Kami khe chini khe Kamalpur o. Puila bahai gothona wngkha, spot o nwng tongo da? Puila simi sadi. Aphuru actually chwng college ni phai tongmani ta. Aphuru chwng to aphuru kisa out dress kanlaijak. Hwnkhe phai tongphuru dol no drop khai. Nwngbo gari o no? Amo gari o no. Hwnkhe dol no drop khaikha. Hwnkhe aphuru chwng Circuit House ni, mane ayang Rajnagar tei guri phai tongmani ta. Hwnkhe Circuit House ni lama o. Hwnkhe CM ni gari bo chini ukulok tei line o nai tongmani. Hwnkhe amo achomsa jam wngwi thangkha. Hwnkhe jam o thangmani bagwi bini gari achomsa stop wng thangkha ta. Hwnkhe stop ma logi logi no bo 3-4 second no bo bini gari no start khai side o dai rikha. Hwnkhe side o dama pore hwnkhe no traffic police bono gari bathani sao do. Hwnkhe gari bathani pore bono swngkha. Hwnkhe ani dolo sakha, "Sir, gari kisa kwcharo bondo wng thangmani," hinwi. Hwnkhe amo se traffic police mane sao ta, "Baire okhordi," hinwi sawi bono bini license sankha, bo license rikha. Hwnkhe license rima pore hwnkhe no traffic police bono photo rok bui gari o kawi bono sao, "Nini gari twidi Astabal o, chini office o," hinwi. Hwnkhe bono lama o twi twi ani dolo swngkha ta, mane, "Sir, ani to kunu chaya kwrwi, mane tamo khe ba ani gari to kisa stop wng thangmani, ani mane license rok jotono thik," hinwi. Hwnkhe twlang twi twlang twi bono sakha, "Are norok tamo ano ba kunu wngya," hinwi atwi sao do. "Nono jodi challan cut khainai, ampore yakar hoi nai," hinwi. Hwnkhe office bising twlangma loge loge no bono simi himdi sao ta chwngno. Hwnkhe chwng tuphano bini logi thangkha, chwng mane tin jona thangkha ta. Hwnkhe mane ang bai ani dol tei masa je bujaknai, tei abo driver, hwnkhe bo thangkha ta chaloknai, hwnkhe tarpore hwnkhe no bono office bisingo dama pore kheno buna suru wng thangkha. Hwnkhe buna suru wngkhe ani dol masa bo mana khaikha, hwnkhe mana khaima se ang bo tongmani ang gana hwnkhe ano khe baire, baire khai rikha, video khaina kirijagwi. Hwnkhe ano baire khaima pore khe ang baire nasingkha, hwnkhe 1-2 ghonta amtwi hai khe wngkhana ang nasing tongmani. Hwnkhe nasing pore kheno ano call khaikha, mane ani dol sakha ta borokno bui se tabuk oro twi case khai kwlang thangkha. Bumale nwng nukha da? Bumani kwcharo nukha, hama loge loge thapra riwi bono bumani amole nukha. Bunai khe sabo oroni? Wngkha traffic police o je puila rom twlangnai bono office o thangma loge loge bui buna. Je bunai bini kono star rok de tongmani, SI rok de oroni traffic ni? Amo rok le aswk khel kwrwi bo normally haino ah jaga basa basa o ta circuit house o. Ke norok ta ICFAI college suja thangmani da na Astabol side o thangmani puila je gari bathangmani? Puila bathangma to mane yang ko phirogwi haikha ta mane ICFAI ni haiye, aini khe Radhanagar tei aini khe guri haikha ta. Dol masa drop khaiye. Guri phai tong phuru na ah jaga tingkha ta. Circuit house o? Circuit house o. Ke chwng je khanamani engine nosto wngmani ba gari start lai khanago basuk duro te kubui abo? Mane gari mane wngkha start nai wngkha ta mane off wngkha ta. Jam wngphuru to mane kisa bui phatsa lai bwla start wngphuru. Aphuru mane off wngkha ta accelerator nai phuru khe amokhe bo phatsa start khai side khaijak simi siko. Mane kunu thutaima kwrwi kunu hamya khaima kwrwi. Khorok bwswkno bukha tini? Tini aro mangnwi no. Masa mana khaini bai thangmani je chalnani to bono jot hai bukha. Nini bumung khe? Ani mung Angel Debbarma.